Kallis päikesejänku, minu uus tuur Kangem Kraam on nüüd müügil piletikeskuses. Teie, kallid jänkud, saate osta sooduspileteid -30%, kui te kasutate sooduskoodi kuuküülik. Jätke meelde, kuuküülik ja saate endale 30% odavama pileti. Tulen igale poole üle Eesti. Paljud on kirjutanud, millal sa tuled Kuressaarde. Nüüd ma tulen Kuressaarde. Millal sa tuled Elvasse. Nüüd ma tulen Elvasse. Ma tulen igale poole Kangema Kraamiga ja ostke juba täna sooduspiletid, sellepärast, et neid on ainult piiratud hulk ja näeme show'l. Olen tuuril detsembrist jaanuarini. Aitäh! Kallid päikesejänkud, meil on nüüd ka Patreon! Ja see tähendab siis seda, et teil on võimalus näha meid, nagu toetada meid ja näha lisaepisoodi 6. Kui sa šokolaadi jänest 7.50 maksab, siis sa saad varasemal ligipääsu episoodidele ja sa saad 6 ühe salajase lisaepisoodi. Või siis sa võid 3.50 maksta, saad lihtsalt ligipääsu või siis 1.50 toetad meid niisama. Sa võid lisada midagi teha. Mõtle, see on 1 kohvi Circle K-st. Väga hea, see riff on tugev. Sa jätad 1 kohvi ostmata ja sa saad toetada meie tegemisi. Jah. Jah. Väga hea. See on hea. Ei, sul pärast pead sul mingi vaja minna või? No mul on täna see isa surma aastapäev, siis ma nagu see ema sinna koju üksi liiga pikaks jätan või lamp täna. Mis teil plaanis on, lasete saluuti või kuidas see teie kultuuris käib? Šašlõks. Ei, no... Mis sulle kingiti siis tänaseks? What the fuck? Eestlased on kuulid. See on nagu jõulud, ei ole või? Ei ole. Ma saan vanaema surma aastapäeva, kes iga aasta mingi pleikari mängu või midagi. Sul on nii huvitav pere. Ei, see on kultuuri. Sugulased kingivad Tänile tokeneid. Online mängu. Sai Fortnite'i haiges kinni. Ei, ma sain lapse. Sa said lapse või? Ei, mul taha. Nii, räägi. Daniel sai lapse. Palun. Veel ei tea. Ma kujutan ette, et Dan, kui nagu päriselt mingi Biffi rasedaks teeb, sealt sünnib see hästi suur, vaata see hästi suur beebi. Oled näinud, vaata, kus Biffi tõtavad sülle. Mingi 4,8 kilo mulletiga. Margus Toots. Sul ei ole lastel või? Ei ole. Plaanis teha? Mine tea. Kurat, see tupsu peaks alt ära võtmast. Miks? No ei tea, suht siuke nina on niigi suur, mokka veel suur. Tal on Paidest juba all, vaata. 2 tundi tupsa. Eilsest. Pea tammeb. Aga ei, Rogeri, tema lapsi niipea ei saa, ta ostis Battlefield 6 just ja Pleikari. Mis asja? Battlefield 6 ja PlayStation 5. Kui sa arvad, et mul on aega, et naisega kurameerida praegu, ma olen lahingu väljal. See oli vanaema surma aastapäeva puhul, ta sai endale. Lesa 5 on äge või? Mul ei ole. See on uskumatu. Päriselt. Ühtegi loading screen ei ole ja see võtab harjumist, sest vaata, ma olen harjunud nagu ka sellega, et paned mängu käima, veid scrollid, telo, vastad sõnumitele, pole seda aega. Vajutad mängu käima, juba käib, noh, see on juba matchis. See on insane. Ja. Parim ostever. Okei. Ja. Dan ostis ka. Sander ostis ka. Me ostsime lihtsalt kõik Pleikar 5 ja Battlefield 6. Okei. Meil muud mängu ei ole või? Pole vaja, ei mahu. Battlefield, ma olen ainult Battlefield 1 mänginud. See, mis tehti mingi remaster või? Tai. Nagu õues mängisite seda või? Nagu... Aserbaidžaani vastu. Это Battlefield 1. In real life Battlefield. Пойдем, друзья. Это Battlefield 1. Это первый Battlefield. Tiks ei ole venelane. Jaa, aga Armeenia on... Sa oled ju pool venelane, ei ole? Ja olen. Aga mina ei häbegi. Battlefield 1. Tervis pluss... Armeenia oli ju Venemaaga liitlane, enam ei ole vist. Kunagi Nõukogude Liidu ajal, kurat, kunagi veel 2 aastat. Teadus käis, Battlefield 1 ja 2 ja tänaseks on juba 24 raisk. Teie terviseks, halleluuja. Armeenia, Battlefield 1.
представляет Арнольд Шварценеггер и Keanu Reeves Battlefield 1. Battlefield 1. Oota, mis see tähendas? Mis oli kõlas ülinaljakas? Iga kord, kui Vene kanali peal tuleb mingi film. Esitleme. Первый Балтийский канал представляет Арнольд Шварценеггер и Клаудия Шифер. Представляет. Представляет on esitleb. Me представляем. Me esitleme. Jah. Aga sul olid ka mingi... Представляешь on ette kujutama. Sa lapsena mängis mingi arvutimänge või? Mis olid mingi Vene turult ostetud? Nelja triibuga Adidas. Ja just. Ei no mingi... Telekamänge. Okei. Telekamänge mängisime. Me mängisime vennaga 2 peale arvutis Geroi 3. Ja siis hiljem tuli välja, et see oli Heroes of Might and Magic. aga me ütlesime terve elu Geroi 3. Geroi. Ja kui ma Tallinnas... Kangelane 3. Kui ma Tallinnas nägin sõpru mängimas Heroest vaatama, te teate ka Geroi 3. Heroes Might and Magic on küll kõva mäng. Ja, ei, seda pelasime. Pentium 2 peal alustasin. Aha. Ma ei tea, mis see on. Roger on sündinud siis või? Pentium. Sa tead, mis siis Pentium 2 on? Ei. Wow. Pentium 3. No ühesõnaga, kunagi kui oli veel Windows 98, enne seda oli veel 95, enne seda oli vapše mine vittu mingi kurdi kandiline asi. Windows 98 oli Pentium 1. See Pentium 1 oli siis nagu, ma ei tea, kuidas seda nüüd täna nimetada, aga Pentium 1 oli siis nagu mingi arvuti, millele järgnes Pentium 2, siis tuli Pentium 3, siis tuli Pentium 4, millega tuli XP ja sealt edasi hakkasid. Mul on protsessor i7 mingi nii edasi. Aga seni olid mingid suva Pentiumid, kus sa mängisid seal CS 1.6 full graafika peal, siis nagu ma ei tule raisk, mul ei mängi välja. Sul on Pentium on ju. Oli, enam ei ole. Ei, mitte ja praegu. Sisuliselt ma olegi näinud, et see Instasse väga postitaks. Pentiumi peal. Tšekka korra Google'ist, mis asi on Pentium 1. See on põmps nagu Armeenia Microsoft siis. Grill Gates tegi selle, jah. Grill Gates. Pentium Battlefield 1. Pentium представляет Battlefield 1. Grill Gates. Arvuti sellel, vaata. Karkass käis niimoodi lahti ka. Ja inženeer. Ei no, seal oli vaata nagu rammi oli maks, nagu räägime siin ikka mingi 512 megast ja gigast. Age of Empires, sa oled mänginud ju? Seda ikka, Who's Your Daddy? Panin peale. Sa räägid mis valest mängust raisk. Age of Empires. Kuskil pornolehelt nagu alla tõmmad. Age of Empires rüüdas. Kui sa Age of Empires kirjutasid sinna kommandi Who's Your Daddy, siis pidi mingi cheat olema. Auto. Jah. Okei, sa panid cheat ja ma ikka sain ausalt kotti arvutiga. See oli see mingi strateegiamäng nagu? Jaa, aga see on täiega tuus. Ma mängisin Teutoonide rünnakut. Okay. See oli mingi veider spin-off vist sellest. Mäletad, mis? Ja siis kui Age of Empires, siis kui tuleb Villager, tuleb Vargare, Bitfear. See on nii haige. Nikola, mingi täiesti haiged sõnad, vennad on keele välja mõeldud. Siis kui sa mängid seda Armeenia mappi. Dude. Šašlik? Ei, saad aru või? Selle liha ikooni asemel on šašlõki varas. Ütled vennale go gather food, venn võtta grilli välja. Aga ma tõmbasin endale Age of Empires 2 Definitive Editioni, kus on kõik rahvused. Saad aru, armeenlased räägivad armeenia keelt. Eestlasi ei ole. Aga jah, räägivad armeenia. Nad räägivad vene keelt. Eesti tüübid räägivad vene keelt. Tõsi. Поехали. Блядь, kui sa sunnid tööd tegema. Nii хочу, блядь, хочу спать. Pentium представляет. Age of... Üks on Rohu Tirts ja teine on Mulla Mutt, kes näeb. Ja see on Rott ja Ritsikas. Mina ja Roger. Vana logo. See on vana logo, see... Kui me Austraalias olime, siis... See veel ei käi, on ju? Ei käi ära stressi. Ei käi, räägi, mida sa päriselt arvad asjadest. Ei no, kuradi... Ütle.
Te ei tea mit sitta. Te olete näinud seda Multinektori aastalõpu show'd on ju? Või ei ole peale sattunud? Seal on see Oden tuleb esimese saatekülalisena, vaata. Siis Mattias nagu on saatejuht. Siis ütleb, et nii, meil on siin diivanil istub trummar, vaata. Räägi, Igor, kuidas siis üks trummar mängib trummipulkadega või kätega või kätega näpid tillire. Munadega mängitakse trumme, ei ole näinud seda. Vend läheb lõpus Mattias nii närvi. Mattias ütleb, et me teeme ka muusikat, taad seda Multinektorit on ju. See kuradi Oden on siuke kuradi tilu-lilu see on, kuradi bänd, vaata. Siis me hakkame kolmekesi suruma, et mis asja sa oled üldse kuulanud meie mussi? Puisuga olen kuulnud, see peab valus paska, vaata, hakkab täiega panema, vaata. Mattias vaidleb vastu, siis vend lõpus ütleb, kuradi, te ei tea mit sittega raisk, te ei tea bändi tegemist midagi, vaata, tõuseb, te ei ole näinud seda või? Te peate vaatama, see on nii hea näitlemine. Täna vaatame. Ma pean selle Windows 98 tõmbama. Paneme Pentiumi käima. Formatime Pentium 2 selle. Oleks pidanud ka paugu pongi tegema. Pentium. Pentium, jah. Aga mis muidu toimunud on? No, üritan pileteid müüa. Sa oledki nagu Beebiloost olnud nagu teinud maaluseid asju. Ja siis nüüd sa, vaata andis mingi intervjuu hiljuti, et noh, mis teinud oled, sest ütleb muusikat ja maaluseid asju. No ma maaluseid asju ei tee ainult seoses sellega, et ma isa matsin maha. Aga... No see on ka tehniliselt. No tehniliselt on olnud ikkagi tänaseks päevaks siis aasta aega on siuke, noh päris mitte aasta ütleme, aga mõni 3 kuud tagasi alles sain nagu edasi liikuda ja noh, et ütleme nii, et ei ole kerge asi isa ära saata. Ja. Aga tänaseks on juba natuke lihtsam ja ei ole enam seda mingit teed nagu elad elu edasi. Ja, et mingis mõttes on... Mussi olen ka teinud. Davai. Aga ma näen, mis muss tänapäeval nagu reliisi läheb ja siis ma kuulan enda mussi ja siis ma olen nagu... Sul on mingi traditsioonilisem nagu või? 170 BPM. Ei, ma... Jamal. Ma ükspäev kuulasin Armeenia mingi traditional mussi, seal laulavad mehed kõrgemalt kui Eesti naised. Laseb seal putsi kõlarid, kurdi ragisevad. Ei, ma olen teinud ikka siukest mingit hip-hopi taolist asja, aga lihtsalt beat on vaata siukene, noh, ükskõik kui uue kooliks ja seda beati ei palu nende asjadega teha, ikkagi jääb veits vana koolikaks ja kes see täna ei viitsi keegi ju seda loo sõnumit ka kuulata. Ei, beat peab hea olema. Pane seda. Jaad. Kõik olid. Ei, see on haige hea, et praegu on mingid need, noh, mingi Villem Trillemid, Sammid, vaata, laulavad nagu sebimisest. Te olete 5 aastat püsisuhtes olnud. Millest te räägite? Pehme nagu karu, aga kaval nagu madu. See on naine või? Kelle riim see on? See on Sam. Mulle iseenesest sellel tüübil on raigelt hea flow minu arust ja oskab nagu teha küll mussi. See on hea flow, aga väga selline mage vesi. Ei ole, noh, soola jõgi, milles ei ole voolu. Ja, ei voolu on. Ojake. Kes sulle ütles, kus on meri kodumaad? Ruja tead? See oli väga hea see... Ma olen julm Ruja fänn. Tai. Jaan Tätte episoodid on meil ka vahepeal. Ja ära laulma hakka nüüd. See on Tänni jaoks, vaata, see on mingi trigger. Ei vaata, siis kõik lood on mingi vee kohta, vaata. Ta on liiga palju, vaata, seal kuskil saare peal. Vaata, Jaan Tätte kus saare peal? Elas ju. Jaan või? Ma mõtlesin Tänn. Island boy. I'm an island boy. Ma olen Jaan Tätte. Otsin vett, et saada indbi. Ma olen Jaan Tätte kõrbes. Otsin aloe vera. Sest mul on vaja vett.
aloe veerat läheb Aloe vaja veerat, siis, jah. kui keegi sulle julma burni tõmbab. ja Leevendab. Crazy. Türa, ma olen nii higine. Millest? Istud ju? No ühesõnaga, ma sõitsin täna Paidest Tallinna isa hauale, siis tegin seal selle mingi rituaali emaga ära, siis sõitsin otse Tartu, oi, Jesus. siis sõitsin Paide, viisin ema ära ja siis tulin siia. Seega sorry, et ma hiljaks jäin. Ai, ülistad. Mul oleks, endal oli ka halb nagu, et ma hilinen, sest ma pean mingi normaalsel ajal koju jõudma. Aga mis need rituaalid on nagu mingid siuksed mingi põletate midagi või on jah? Ja seal on nagu, ühesõnaga, kui me käime, siis Armeeniast nagu saadetakse mingi, see on nagu vaik, ma ei tea, kas ta on kuuse või mis puu on, aga see on sellised vaigukristallid, sa teed sinna nagu mingisuguse väikse kuradi kausi sisse nagu mitte tule, aga lihtsalt nagu hõõguvad need mingid kuubikud. Nagu shisha peal. Jah, ja siis sa paned selle vaigu sinna ja siis paned shisha nagu, ja siis nagu shisha peal, kujuta ette, lendad vesipiibuga sinna kuradi surnu aeda. Joo, kellegi sütt on! Räigelt jah, kirsitubakas. Aga nende süte peal jah, põletad seda vaiku, siis see nagu nii-öelda peletab nagu mingid halvad vaimud sealt haua juurest eemale ja siis istud autosse ja lähed ära. Kui pikk see rituaal on? Ma ei tea, oleneb kaua sa seal seda kuradi vaiku küpsetad, 20-30 minti. Davai, päris kaua. Aga Miski kuradi? Ei, ma vaat, see on see, kui minu jaoks ei ole kaua. Minu jaoks on kaua mingi paar tundi seista seal. No jah. Aga pool tundi on savi, vaata, eriti kui sa sõidad kuskilt mingi maa maha, vaata. Vaat, see oleks pekkis, kui paps viskaks selle lusika nurka mingi kuradi veebruaris, vaata. No, et nüüd sa pead iga aasta pool tundi olema nagu käreda pakase käes. Et see on mingis mõttes. See on nagu taktitundeline on see, kui sa, kuigi mingi juuni oleks olnud kõige jääb, et sa lihtsalt chillid pool tundi. Pläruga sinna. Lihtsalt hea vaid. Joo, mis teed ette, kui... Ei surnuaiad üks. Ja siis rituaal oleks hoopis teistsugune. Siis sa jääb põletamine, see on rannatool välja. Panen veits märin ennast toiduõliga kokku. Hakkab paremini külge. Peame vist uuesti kusele minema. Aga me võime täita aega, kui nii sa tühjendad põit. Ei, teeme ikka kõik koos. Davai. Ma ei pea praegu minema. Ja, okei. See oli praegu väga siuke. Ma ei pea praegu minema. Vaat, see on see, miks on nagu mingi veidrad pausid, see on nagu, ma ei tea, vaata, koomikutel on kogu aeg see, et peab kogu aeg mingit nalja tegema ja mingi, et mingisugune sein on nagu ees, sest me ei taha päriselt mingi tunda asju, on ju, ehk siis see, kui ma teen mingit nagu veidrat nalja, see ei tähenda, et ma nagu ei tunne kaasa või et mul ei ole kahju. Ära arva, et ma nii arvan. Aga see on olukord, vaata, kus millegi nagu vale ütlemine on nagu veel sedavõrd naljakam. Lihtsalt sest, et see on nii keelatud, vaata. No ma ei tea, kui ma tänapäeva internetti vaatan, siis mõtleks, mis asi siin üldse enam keelatud on. Ja. Tüübid panevad nagu üks asi, me oleme juba under record. Me varsti alustame. Me teeme soojaks praegu. Võite, kui keegi naerab veidralt ka, vaata, hakkab mingi ja siis pannakse samamoodi, vaata. Kas te olete seda vanameest näinud? Jaa. See või? Ei, see ei ole näinud. Mingi vend on ka saates ja siis nagu ei tohi naerma hakata, selle 3 tüüpi istuvad, siis tehakse mingi nalja ja siis vana paneb ja jääbki niimoodi naerma. See on see tüüp, et kui ta tuleb su comedy show'le, ta nagu rikub kõik ära. Üksinda. Mõtle mingi... Täiega irooniline naer. Kõva nali. Räägid nalja. Ja siis tuli välja, et neid kalu oli 2. Publikus. Äge jah. Mis te siis täna tegite? Saamegi padelpildi. Ma käisin viisin vanemad lennujaama, lendavad Taisse. Seal su vanemate selles suures mahes pidu? Mitte pidu, pean koerasid hoidma. Mine perse, sa juba rääkisid mulle, et sa ei hoia mingit mitu koera on? No ei, muidu on 3, aga nüüd on 2. Sellepärast, et
Jotu läheb maale kuuks ajaks, sest et ta see on siis üks koertest. Jaa. tal Okay. perseauk mädaneb ja seda peab iga päev pesema ja määred panema sinna. Ja Dan ei ole nõus tegema seda. Seda oma koeral ei ole. Mõtle, kui piinlik koeral on. Koer peab minema teise. Kujutad ette, kuidas koer vaatab. Jaa, mõtle, ta läheb nagu võõra juurde, kes hakkab tal perseauku määrima. Kui sa võiksid olla sina. Ei no see häiribki, et koer... Aga see ongi neutral ground, ja. kui võõras on. Kui oma vend paneb, sa peab midagi valesti. Samas Danil oleks siuke hea sõrm, millega määret panna sinna. Ei, on küll, jah. Aga mind häiribki, kui veetlevalt ta vaatab mind. Yeah. Tüüp on nagu, come on, man. Ta on selline... Come on, put some cream on. Ja ta nagu anime punastab, vaata. Yeah. Kavai! Ui! Aga vanad need koerad siis on? Oi, no Jotu on 12. No ja siis hakkabki tagant nädalema. Ja, aga me tahame nagu hoida teda elus võimalikult kaua, nagu mingi haiglane eksperiment. Ja siis on, üks on mingi 7 ja teine, no meil see Chippo suri ära ja siis me ei tahtnud, et Jotu oleks kurb, nii et me võtsime nagu kiiresti uue sama tõu nagu. Mis tõug on? Tiibeti Spaniel. Siuke pisike klähvits. Jah, ei ole klähvits. Tiibeti Spaniel. Ma mõtlesin, siit tuleb Tiibeti Mastiff. Minust pikemad. Ja, me elame Siberis ja meil on... Ei no, neid Te kujutaksid Danni ette jalutamas nagu Mastiffiga või? Legit. Hoidke eemale, ma ei suuda teda tagasi. Mul on tuur! Mul oli koer 17 aastat. Ma võtsin ta, kui ma läksin esimesse klassi. Isa pani nimeks Tugli. Ja koer sai armeenia keelest aru. Saad aru või? Ja ausalt, nii haige koer oli. Järva teatajas on ju, selles Järvamaa ajalehes on olnud kunagi uudis, kuidas see koer läheb Maximarketisse lihtsalt, läheb jookseb fucking prääniku riiuli juurde, võtab esimesel riiulil prääniku paki lahti ja sööb prääniku. Turvamees hoidis peast kinni, ei ole võimalik! Ja see koer elas 17 aastaks samamoodi, ema mitu korda elustas mingisuguste veidrate mingite kurdi vedelikega, aga lõpus polnud jalgu enam. Ja siis pane oma koer magama 17 aastane, jube. Oma kätega. Tead, mis tunnen oma enda koera marinaadi sisse hõõruda pärast. Nagu... Ei, see on komöödia podcast, Tigran on tuuril, davai. Tigran on tuuril ja Daniel Weinbergs on hiinlane. Ma olen ka hiinlane, jah. Koera marinaadi. Kujutad ette Paides vaata. Naaber küsib, mis teed? Tule, väga hea. Tule. Lihtsalt vard otsas on see rihm. Lihtsalt, miks mu liha peal Tugli on kirjas? Kunagi mingi vend ütles tubli talle. Isa kohe, Tugli. Mitte tubli. Koer mine küsi suitsuda. No, see oli ka teema vahepeal. Koer küsis, aga tegi ise ära. Ta oli 17, ta pidi kätte ka saama juba. Jah. Täna ma olen näinud, kuidas see koer endast 4 või 5 korda suurema tundi koera nussib. Niimoodi, et lihtsalt till on sees ja tüüp hoiab rihmast kinni. Ise on õhu sellest tagak. Kas on armeenlase tulemise hääl? Tagak. Niimoodi tulevad asiaadid. Tak. Nii et puusad ei liigu. Kiiresti. Ja kohe edasi. Tagak. Business. Tagasi tööle. Kurat, see vesi on külmalt. Külmalt on väga hea. Ja, piss. Yeah. Sellepärast ongi piss, kui soojaks läheb. See hakkab vahutama ka. Aga Tigranil on uus tund, davai Ferdinand. Jaa, räägiks siis sellest. Ja. Uus tund. Mis linnadesse lähed? Alustan Paidest. Paide on lihtsalt nagu rets, see on nii suur saal. Demufi. See on Soome Temuladu. Ja. Demufis on 155 kohta vist või? Jah. Ma ei tea isegi, mis teater see on, aga mul soovitati sinna minna. Paide, Pärnu, Orissaare, Viljandi ja Tallinn. On siis järjekord ja linnad. 18. november Paides, 20. november Pärnus,
28 november Orissaares, 1. detsember Viljandis ja 3. detsember siis Tallinnas. Nice. Ja räägid seal papsist? Jaa, Ja. aga olen valmis ka nagu kõigeks. Papsist nagu kindlasti mingi paar vana seda kulda panen ka sisse, aga ma võtsin enda mingi 11 aastat vana arvuti lahti, mis hädavahepeal läks käima ja ma leidsin nii palju sealt mingisugust stuffi nagu, mis ei ole isegi meeles, et ma oleks kirjutanud kuhugi üles. Tegid selle Pentiuse lahti ja Pentius. vaatasid. Ja see veel läheb käima. Pentius. Nüüd sul on see Pentius. Pentium. Nüüd sul on see Pontus. Nüüd sul on see Pentium GTP ka, vaat. See GTP on? Ja, see on nagu ChatGPT, aga see on nagu Pentius GTP. Et sa saad asju küsida talt. Ja ta ei vasta. Ei, ta vastab sulle kirillitsas. Siis ta ei vasta, jah. Ja siis ta ei vasta. Küsib ise sult küsimusi. Kust ma peaks teadma? Ei, ta küsib mingi veidralt invasiivseid küsimusi, et mis kell sa homme kodus oled? Miks sa kodus ei ole? Juba. Miks sul teada vaja? Logi internetipanka. Tere, miks ma tahtsin ilma teada? Millal sa palka saad? Mida? Kuidas see sinu asi on? Kuradi Pentius. ChatGPT, aga ChatGPT on minu meelest tüütu. Mitte tüütu, aga lihtsalt nagu see täna nagu mitte noortega kokku saad, keegi ei tea mitte sittagi, kes koolis käivad, sest kõik teevad ChatGPT-ga oma tööd. No tegelikult on ju. ChatGPT tegi seda, ChatGPT. Aga 1894. Mis asi see on? See on 131 aastat tagasi. Ei, kurat, 1000. Ei. Ma teen ChatGPT lahti. Küsime, igaks juhuks. Ma kohe küsin. Aga kuradi jah, ma ei kujuta ette, kui nagu millised idioodid praegusest haridussüsteemist välja sirguvad. Ei no mõni on kindlasti tark ka. Mul ei ole telefoni. Jah, see vaene laps, kellel ei ole kodus internetti. Või siis ChatGPT. Kujutad ette siiamaani tripid nuppudega telefoniga. Tal on see arvelduslaud. Teeb niimoodi matat lihtsalt. Või mis see on see? On arvelduslaud. Sa räägid see kassa... Ja see nõukakalkukas. Kurat, kui vana sa oled? Ma olen 47. Tule mulle pakutakse ju. 47? Mingid siuksed numbrid. Kõnnin lihtsalt koju nutma. 47, come on! Siis paned selle soojakotti endale reuma peale. Tuult sain täna. Sain täna oi, seal on nii tuuline tänav. Kõndisin Telliskivis, seal tuulisel tänav. Oled kodus, kõik aknad on kinni, nagu üldse värsket õhku pole. Kuidagi tuuline on, ta ei saa puhub peale. Kurat, see tuul on täna ikka armutu. Peahas kogu aeg puhub. Vana šrapelli haav. Šrapell. Nad panid ülikeerulise asja millelegi, mida on vaja ülikiiresti kirjeldada. Šrapell. Mis asi see on? See on see, mis mingi granaadist või miinist lendab. See metalltükk sulle sisse. Tule vennad ikka valmistuvad julmalt sõjaks. Kuule, F6, vaja teada. Ja kuule, mul on vaja arterist Dave Šrapell välja võtta. Dave Šrapell. Ja pange mingi lihtsam nimi. Šrapell. Aga tea, mis täna mõtlesin? Kas sinu nagu vanavanemad on Armeeniast, on ju? Nagu elavad või elasid? Ma olen ühte oma vanaema näinud 6 aega ja that's it. Nagu järjest? No jaa, täpselt. Tüütas ära? Mul vanaema, ma ei mäletagi, mis aastal mul vanaema läks, aga enne, ma arvan, kui mina sündisin, olid juba teised 3 vanavanemat juba läinud. Kus nad läksid? Soome tööle. Paremasse kohta kui Armeenia ja Eesti. Lahkusid meie seast. Aga ma mõtlesin täna sellele, et vaata Eestis on ülipaljudel see lugu, et minu vanaema küüditati Siberisse või vanaisa küüditati Siberisse. Aga ma ei ole ühtegi sellist lugu kuulnud, et minu vanaema ei küüditati, ta pani kitse naabrite peale.
no, mina sellest ei tea, vaata, sest et nagu ma olen nii palju, kui ma Eesti ajalootunnis olen nagu lugenud, kuulnud või siis nii palju, kui teistega kuskil laua ääres oled istunud, pitsi võtnud, kuradi, see mingi küüditamine, no ma ei tea, armeenlased, neid ei jõud küüditadagi, keegi genotsiid jooksis üle, oma kodus löödi maha. Ajalugu, jah, ma ei viitsi ajaloos elada, jah. aga kahju, et küüditati selles suhtes. Nüüd on aeg vastu küüditada, jah. Kus me nad viime? Saaremaal. Samas tegelikult Paides oleks hea, sest see saal on nii suur, see tuleb kuidagi istekohad täita. See on liiga suur saal. See on liiga suur saal. Ma ei tea, mis nad arvasid, et Paide tuleb uueks metropoliks või midagi. Ei no mingi Põlvas on ka ju mingi 500 kohaga kuradi kultuurikeskus. Ei, see on nagu... Valgas oli hästi suur. Ei, see on haige ka, vaata, seal on nagu, väljast see hoone näeb täpselt välja nagu Tšernobõli reaktor 3, see hoone, vaata. Ja see on räsitud, hallid tellised on ju. Aga siis lähed sisse ja seal on mingi... Oota, kas see Tšernobõli hoone on see hall suur, haigelt suur, see, mis nendes kuradi mängudes ka on, on ju? Jaa. Ma ei tea, Call of Duty's või ma ei tea kus. Ja päris elus. Ja siis... No päris elu põhjal tehtud. Okei, ma ei teadnudki. Saada Tšernobõli katastroofi tehtud Call of Duty järgi. Aga ei mõtle inimesed seal Pripjatis, kui see reaktor plahvatas, olid nagu, see on täpselt nagu Battlefield 4. 10,000 people used to live here, now it's a ghost town. Okei, aga siis Põlva kultuurikeskus? Seal on nagu mingi kuradi 500 kohta. Noh, väljast näeb selline suht hall ja kuidagi, klassik nõuka hoone välja. Aga lähed sisse ja seal on mingi kõige uuem tehnik. 500 tooli, mis vajutad nuppu, need tulevad nagu põranda alt. Nagu, mis asja sa ajad? Ja voldivad ennast. Ei, need toolid lähevad põranda alla. Ja nagu mingi täies James Bond shit lihtsalt. Ja mitte munnegi ei toimus. Lihtsalt multimiljoneid. See on siuke Batcave ja nagu. Paide keika sinna ümber veel kaugem. Aga Eestis on igasugu kaenlaukudes on ülihead need kultuurihooned ja Helvas on ülihea näiteks. Ja mingi... Ka suur või? Ei ole väga suur. Kui igal Võrus on mingi sitaks. Elvamaa on suht uus nagu. See on nagu fresh. Ja. Mina teen Elvas seal Lendteatris. Ei tea isegi, kus see asub. Ainuke asi, mida ma Elvas tean, on hip-hop festival. Aha. Suurel laval teeb mingi vend räpi laivi ja siis seal, kus telkla on tribal tatoveeringutega 19-aastane tüüp ja kuulab haige fester. Sai trans üli ka. Sai see hip-hop muid on. Ja vaata, osadele meeldib lihtsalt nagu koguneda. Ma ei tea, kuidas koguneb. Ja nad nagu armastavad. Koguneb parkid. Ei, aga see on crazy. Siis me oleme käinud seal hip-hop festaril. Kas te käisite see aasta ka või? Mina käisin. Aga mida jälle mingi koomiku värk või? Ja tegi mingi seti ja see on see, et nad annavad sulle selle ripats ja kämpa ja siis saad lihtsalt nagu mingi oma parklas seal olla ja oma kämpa sööbida nagu inimene. Aga siis ühe korra ma pidin minema sinna tsiviilide keskele, kuna mul oli vaja sealt parkimistelgist alkomeetrit küsida ja siis läksin sinna, vaata tead, kui Mad Maxis on see Kalju pealne ala, kus on nagu mingi aiad ja värske vesi ja siis ma läksin nagu sinna alla, kus need mutandid on ja siis kõndisin ogred nagu mingi inimesed, kes magavad mingi taeva all ja autos ja muda sees jagavad lihtsalt ja siis mingi 3 silmaga tüüp nägi, see on Daniel Veid, ma ei suuda oma 3 silma uskuda ja siis küsis, tule joo meiega jäägermeistrit. 3 silmaga. Tule joo meiega jäägermeistrit ja ma olen, ma ei ole see, kes sa arvad. Ja siis jooksin edasi sinna, võtsin alkomeetri, oi, kunagi. Ei, see on crazy, mille. Sa magad õues, nagu hip-hop festivali jaoks. Et nagu reketit vaadata, sa nagu oled 3 ööd alajahtud seal. Ei ole ju nii külm augustis. No neil on külm, nad elavad seal. Miks 3 silm võtab kogu sooja ära? Sest nad magavad mutas. Aga seal seda ei tehta enam siis või? Neid komedi battleid? Battleid ei ole, aga minu arust Sander ja Dan on käinud tublisti viimaseid aastaid nagu sette teinud seal. Lihtsalt väike set ja... Kuulavad ka siis või?
ikka ja see on mis on nagu tegelikult on suht fire show'd olnud. ei, me oleme see meid on vaja selle jaoks, et nagu teisel päeval inimesed päeval telkidest välja tuua, sest muidu nad tulevadki lihtsalt terve aeg seal püherdavad mudas teevad lihtsalt mingi festival tahab jooke müüa värki, nad ei taha, et nad on nagu pokud, mingid põrsad kilomeetri kaugusel mändide vahel ma olen käinud küll kalmistu kõrval aga mitte nüüd nagu jagavad terve klassi peal ühte jakupudelit jagavad ja see on minu lonks pidi olemas. Kuule, minu kord oli. Ja veidrad tülid selle üle. Sa võtsid liiga palju! Ja sa võtsid liiga palju, tema jääb vahel. Oma pudeliga on vaja minna. Oh, Jesus Christ. Ja siis, mul köha paraneb ülikaua alati. Äkki mingilt suuhingajalt saingi seal. Suuhingajalt? See pasun kinni kõik. See, ma leidsin üks päev video meie Viljandis Comedy Estoniaga Battle Rap. Mis oli selle duudi perekonna nimi? See hästi musklis koomik, kes kunagi oli. Gert Allikvee. Gert Allikvee ja mina teeme battle'it. Ja see on siuke 2 rida on ainult nagu lindistatud üles, kus ma ütlen, et tere. Oota, kuidas see käis? Sa oled andekas. See haige päev. See oli uskumatu. Jõu, tere. Choke up, tere peale. Sa oled Eesti jemini. He's joking. Hope there goes gravity. Hope there goes... He's so mad, but he won't give up that. Ma saan aru, et sa oled veidikene uhke selle üle, et sul ajude asemel keha külg on kasvanud fucking muskel. Ja täitsa putsis ma tulen välja sellest peldikust, laval seisab Kivimees fantastilisest nelikust. Ta poos ennast üles pärast seda. See Kivimees, jah? Ja seda räppi. Mida? Ja pärast seda, et ta ikkagi võttis väga hinge. See oleks crazy. What the fuck, ma mõtlesin, mis asja sajab praegu. Ei, ta oli nagu kirjutas seal kirjas ka, vaata. Et teda röstiti nii hullult. Kivimees fantastilisest nelikust. Stix näitas mulle uut ja vana. Ma olen nüüd nagu peata kana, sest... Tahad battle'it teha või? Teeme praegu battle'it. Tehke umf. Ma võin biiti teha, te tehke. Keegi on harjutanud biiti kodus. Vanasti... Me oleme siin stuudios Tigraniga. Sest meil ei õnnestunud saada osa Mattias Naaniga. Nad olid kunagi sõbrad. Nüüd nad läksid eri teid nagu maantee põdrad. Kui tuleb üks põder, tuleb tavaliselt järgi tema sõber. Autoga pead järsku pidurdama. Autoga ei tohi enam sidurdada. Sidurdada või? Jah. What kind of shit is that? No see ei pea, see on libistad sidurit maanteel. Mul auto katkine, ei tea, mis värk. See on kunst, see ei peagi loogiline. Siis kui pissipeatus on, siis tagasi teele. Must kunst. See on kunst. See on kunst. Eta hudost vist. Aga teil endal, korra, minul on küll tuur, sul on ka tuur tulemas. Mul on ka tuur, käib praegu. Päris head pildid on. On küll, jah. Kangem kraam, mis see siis tähendab? Sinepitänn on see. Sinepitänn, jah. Ei, tähendab kuradi seda, et vaata, kuradi maru pehmoks on kõik läinud mingi ülitundlikuks ja siin fucking, ja, kõik mingi soluvad ülikergesti. Tähendab seda kuradi free speech momenti, mis oli 4 aastat tagasi. Peaks ka hakkama niimoodi vist lõpuni rääkima. Te võite üritada mind cancelida, aga mind ei saa cancelida, sellepärast mina räägin lihtsalt nagu ausat juttu. Kui sa ei suuda taluda ausat juttu. Sind on keegi proovinud cancelida või? Muidugi. No sest ma räägin mingit kuradi täielikku iba siin podcastis ja inimesed ei saa aru, et ma nagu... Üritad nalja teha. Üritan nagu naerma ajada inimesi, vaata. Ja, aga see ongi see koht, et kurat, see ongi see koht, vaata, et nad ei naera. Jah, kurat, ma teen ju lihtsalt nalja, kui ma 18 minutit järjest naisi mõnitan. See on lihtsalt nali, mul ei ole mingit sügavat
aga Vikerraadios räägiti, et vaata, naised on nüüd kõrgharitud, on ju. jah, ja no mehed, näha ei ole. Vanasti ei olnud. Ja mehed ei ole enam. jah. Ja et nüüd tekib nagu see siuke lõhe, vaata. Ja et vaata, väga palju ei sünni enam lapsi ja süüdistatakse seda, et mehed on nagu, naiste pole meestega midagi rääkida. Ei, no mehed peavad lihtsalt fucking... Ja siis Dan paneb puid kõigile. Jah. Mul on just... Kust allikast siis see tuleb? Tere, mul just on. Mis asi see... See, et meest... ma ei tea, Vikerraadios räägiti. Äkki mehed ei saa lapsi, sest keegi peab nagu päris töid ka tegema. Tead nagu mingi asfaldi valamine. Hõbevillak. Ehitamine. Hõbevillak. Ja küsimus on, mis on tänapäeva mehe istun kodus? No ma ei tea, selles suhtes, et oleneb tööst, vaata. Jah. Kui sa Soomes komandeeringus oled 5 kuud ja nädal aega kodus, siis ei tule lapsi. Jah, seda küll jah. Tegelikult samas siis võib-olla tuleb. Soomes samal ajal 12 tükki juba. No küll naine mõtleb Eestis ka siis midagi välja. Kui mees ära sellepärast muretse. Muidugi mõtleb. Kogu aeg Soomes, jõu. See tundub küll nagu nii elitistlik, et kõrgharidus tähendab, et sul on kohe mingi, et sa oled mingi valgustatud inimene, kellega on, räägitegi. Minul ei ole kõrgharidust. Ja vaata. Võiks küll. Ja vaata ennast. Ja vaata. Tahaks küll. No aga sa võid ju minna. Jaa, täiega. Tänapäeval lihtsam kui kunagi varem. Ei, aga nagu teedki nüüd niimoodi. Tanel Padar läks ka tagasi kooli, vaata mingi aeg suur kampaania, siis sa saaksid samamoodi teha. New wave, new angle. Tahad sinna õhtukasse 12. lõputama, vaata, ja siis 3. päeval juba põhjuseta puudumine. No 12. ei ole kõrgharidus tegelikult. Aga pole hullu. Küll see 9. õpiks. Ei, ma ei rääkinud kõrgharidus. Rääkisin üldse lihtsalt back to school. See, kui sa arvasid, et 12 klass on nagu baka. Ma sain 12. klassis bakalaureuse kraadi. Mina ei hakanud sinna ülikooli minema. Kõigepealt on vaja 12 ära lõpetada, et minna hakata oma bakat tegema. Kirjutanud CV-sse, olen kirjutanud uurimistöö. Ei, ma sobin küll sinna. Ja mingi täiesti bullshit uurimustöö. Kandideerid kuhugi. Mul on CV-s ainult pilt ja siis on nimi ja ülevallt alt on tühi kõik. Leiad netist. Ei, siis jätad vaata sellele tööandjale väikse siukse nagu Mystik. Ma oskan kõiki teha. Mul oli nii palju asju ei mahtunud. Kui on vaja bensiinautosest välja saada voolikuga, mina teen. Väga rõve. On või? Kunagi on proovitud. Aga hakkas meeldima raisk. Seepärast sa ei tahtnud... Esimene lonks on see ainuke asi, mis tuleb ära kannatada. Seepärast sa tahtsidki nagu, et sa ei tahtnud liiga kaua salvestada, vaata, et parkla hakkab tühjaks minema. Paidesse ma tagasi saada. Oled seal kuskil teller. Need autod veel olid praegu. Mingi vend kõnnib kaua. See on sinu auto, sorry, ma fucking ei teadnud. Mul on ülisuur maastur, väga palju neelab kütust, üksi sõidan. Mul on ülisuur nina, ma lihtsalt hingan. Ja täitsa lõppele. Thanks, et külla kutsusite. Aga sa pead Sandrit tänama, et ta nagu meil aja leidis siia. Jaa, okei. Me peame ta praegu väriseb õues, vaata, külmetab. Ta tahab juba hambaid pesta siin, jah. Ta on selline vana mees. Uneaeg. Uneaeg on, jah. On, jah, mul ka. Mingi asi oli ketsi sees. Mingi asi oli ketsi sees. Tead, vahepeal on nagu mingi kivi tuleb, vaata. God damn! Ei haise. Ja kui ma võtan saab ära, siis Roger kiljub nagu väike tüdruk. Kui sa võtad ära ketsi või? Oh my god, aga no vaata seda kuradi. See on vaata Nõmme tervisekeskusest, vaata see kuradi murdmaa suusa, see jalanu, vaata. Nii? See kuradi. Sketchersi tütarfirma. See, mis on kuradi 4 aastat seal kuradi neid klassisuusatunde. Aga noori mees, mitte mehe suusasaabast. Kõik on hästi. No. Keegi käib täna üldse veel suusatamas? Lund ei ole. Ei ole, jah? Mäletad, kui lund oli? Mäletan. Vaat sellest ma kangemas kraamis räägingi. Kunagi oli talv pakas. Terve sett raisk. Värk Eesti lumega on? Värk on Eesti lumega. Mina olen kuradi sellist. Ma räägin ajast, kui... Astu tagasi. Sul see sinu suss, ma ei tea, kas ta kannatab seda. Astu siia nüüd tagasi. Mäletad, kui naistel tselluliit oli?
mäletad, kui naistel mis? oli tselluliit. Täna enam ei ole. Ei ole jaa. Mis asi see täna siis on? Lihtsalt mingi... On mingi uus nimetus on pandud. Cellulite. Ei no kõigil on, noh. 3-5G. Naistel on nüüd päris elu instafiltrid, nagu ma ei tea, mis nad teevad, aga kõik on nagu... Trenni teevad. Kaalusin eile 109, nüüd olen 65 kujutas, et... Ma tahan mandariini nikkuda nagu. Mandariini. Teil on mandariine sinu? Oi, vaatame kui välja. No meil üks mandariin istub. Sellega täidab 15 minti ära. Jah. No. Üks mandariin istub. See on siis... Meie poeg. Teie poeg. Me ikka hoolitseme ta eest. Vaatan jah, suht süke... Jah, see on selline, stiil. Teie panite riide ka või? Jah. Meie vanad riided. Ta natuke on siin selline, natuke selline ninatark ja vahest nagu nähvab niimoodi, aga me andestame talle. Nemad andestavad. Jah. Tegelikult on Taavi Rõivase poeg. Jõukast pärast. Ära hakkame. Jõukast pärit või? Jah. Jõukast pärast. Ma kuulsin jõukast. Ta on Jõuka maakonnas pärit. See on üks maakond Viimsis. Jõuka või? Jah, Jõuka. Ma olen Jõukast kohast pärit. Suunakood on 001. Buss ei ole. Jõuka. Jõuka. Buss ei ole. Jõuka küla. Jõuka küla. Vesi läbi. Vesi läbi. Vaga vesi sügab pühi. Vaga vesi, vaga külm vesi. Siis kui Armeen on ujuma läheb Eestis. Vaga külm vesi. Ja kohe nahku. Türki. Juukseid panema. Ei, seal on need head puhkused. Ja vahepeal oli pool Eestit Türgis. Sa ei kujuta ette, kui odavad piletid on alles. Ja see, oota, mis see TikToki tüüp on, ma ei suuda. Kodo, Janar Kodo, vaata. No, don't know. Neid pakettreise. Ma olen olnud aasta aega nagu tegelikult ikka suht eemal sotsmeediast, kõigest nagu keegi ütleb mulle mingi TikTokeri nime, ma ütlen cool, ausalt ei tea, ei eesnime ega perekonnanime, küll ma... No, Roger arvab, et kõik näevad samu TikTokke. Kas mul ei ole TikTokki? No ei, ma tean ja sinu see protsessori, sa tõmmataks seda. Mis on see? Kus sa tõmbad seda? See on see Pontus 2.0. Pontus. Mis sul on see? Jah, Pontus. Leidsid Pentiumiga? Pentium. No nüüd nägid, mis asi see on, jah? Mis sa tahtsid sellega? Ei, no ma tahtsin lihtsalt, et noored saaks. Levitab sõna, ta tahab teisi selle. See on nagu, see platvorm tuleb tagasi. Ja Tigrani uue tuuri piletid saab ka läbi Pentiumi. Pentiumi Fienta. Et te ei saa installida. Fientium. Te peate ostma ühe mälupulga, kus on Pentium peal. Jää vaid. Floppy diskiga. Kui te tahate pileteid osta Tigrani uuele tuurile, siis ainult Pentiumi kaudu. Benjamin Franklin. Pentium, jah. Aastal 97 see maksis 2 kilo. Mida? 2 kilo mida? Krooni või? USA dollari. 2 kilo kartuleid. Jep, Pentium 1 või? Aga nagu... 2. Nii. Ja kogu Pentium 2, jah? Kogu. Sa ostsid kogu asja. Sa oledki CEO Pentium. Kogu Pentium 2. Ati Radeoni 56 megane videokaart. Hakkame Counter-Strike'i mängima. Runet ei mängi keegi siit. See vend võib-olla vahepeal. Tead, mis? Mul on Runega alati nii, et ma hakkan mingi kasutajat mängima ja siis ma mingi aasta aega mängin, teen niimoodi, et mis mõttes mingid kasutajad, teed kogu aeg uue hakkad ospida? Ei, mul alati juhtub see, et kui mul tekib see pooleaastane paus ja ma üritan uuesti sisse logida, siis näitab, et you've been permanently banned ja siis otsin nagu enda kasutajat. Noh, ei leia. No ma tean, mis juhtub. Ma saan nagu hacked ja siis... Saan nagu hacked. Ja keegi raudselt kirjutab lihtsalt Danile, et I am Jagex. I give password. You are being accused of talking in another language. Ja mul on see, kuidas ta teab? Ja siis annan. Ei, mul oli... I am Jagex. I am Jagex. My name is... See oli kunagi mingi põhiskäm. My name is Mr. David Jagex. I own Jagex. Ja ma olen nagu David Jagex isiklikult. Do you have bank pin code? Do you have bank
do you have smart ID ja siis Do you have smart give me täiega ikka. write The your code is 0413. I would like to access your Grand Exchange. Give me your smart ID and I will trim your armor. Aga mul kunagi oli lapsena, mul oli ruunis kasutaja nimega Odin, nagu O-D-I-N. Nagu sõdurid, Odini. Ja, no me animegi Odini. Esimene Odin. What are you doing here? Sa ei kujuta ette, mis ma vanalinnas nägin, kui see aeg oli. Viikingite peajumal Odin. Ja siis see oli, praegu saaks selle 1000 eurode eest maha müüa sellise kasutaja. Aga saingi niimoodi skämd, et kirjutas mingi tüüp, hello, I am Jagged. ja Dan oli nagu, are you? Ja, ma sain nagu skämd ja see oli kurb päev, see oli see päev, kus ma just ostsin sealt Champions Guildist Rune Chamber'i 31,000 GP eest. Ja see oli nagu suur milestone, kus ma oli see mingi Steel Skimitar ja Rune Chamber'i, mida ma ei saanud kanda veel. Aga tean, mitte türa lehma ma ära tapsin, see oli kuradi nagu oleks sigade katt läbi käinud. Ja seda on seda siis... Ja siis ma nutsin vannis. Wow. Lapsena. Nii dramaatiline. Ja siis ma teadsin, nii räigelt, et vett ei pidanud laskma. Ja siis ma teadsin, et vend jõuab varsti koju ja ta ei tea veel. Siis me mängisime kokku. Mine puts. Neil oli kahuts. Ei, mul juhtus kogu aeg see. Vend oligi raudselt, hi, I am Juggiks. Ei, mul juhtus kogu aeg see, et mingi tüüp, vaata, treidib, näitab, et tal on mingi 20 milli, ütleb, I'm quitting game, pick up the cash ja siis läheb üle selle vildi joone ja tuleb see raha. See peab olema see raha. Ja ma ei olegi... korjan üles mingi 10,000 GP-d ja mingi see... Siis lüüakse maha. Ice Barrage. Vildi joone eest, nagu astud üle. Seal ei saa ju killida. Ja mitu korda. Tähendab, mõtleb, miks kogu aeg nad sinna viivad? See, et ma lähen ikka üle joone. Jälle, ma olen siin olnud. Ma tegin eelmine nädal tüübi, kes siin treidi. Jälle. See ei ole kindlalt see tüüp. Ei, ma olen nii palju kämtsad. Mis see, seal oli see mingi pederünnak, see võlur, vaata. Ruunide eest. Ja see Chaos Alta, ei mitte Chaos Alta, see kuradi, kus see Demon Slayer quest on. See, kus on need... Stonehenge või? Jah, see Stonehenge kuradi. Või Stonehenge või kuidas iganes või vist on Hedge. See rune crafting altar on seal vist või midagi. See on see quest, mille sa vist pead tegema... Ei, see on see, kus see kuradi Demon Slayeri Demoni pead ära tapma. Kurat, ma olen vist liiga süke... Silverlightiga pead ära tapma. Ja need kõik asjad on tehtud, aga ma rohkem kaevan ruuni. No ma ei viitsi käia seal mingeid asju nagu Bitcoin. Aga see on lihtsalt, ma arvan, mingi geneetiline, et su nagu sinu see loomulik vaata olek, et sa tahadki kaevanduses olla. Loomulik oleks siis, kui ma cookingut teeks. Ühtegi šaslõkk ei pörni, vaata. Kõik on nagu. Kusjuures pörnib, jah. Päris elus mitte. Perfect tender. Perfect dog kebab. Tugli kebab. Mingi suvel läks. Don't talk about my dog. Ja armeenlased võivad öelda seda. Helistas Snoop Doggile küsi, kui tahad. Mida vittu? See on pool armeenlane. Okei. Snoop. Ei ole, aga ma olen kuulnud, kuidas armeenlane ütleb igatahes ma käisin suvel, grillimas. Hullu üllatus on ju. Ja siis kujutad sa ette see tüüp, kellele ma külla läksin grillima, marineerisin kodus valmis ja siis läksin nagu, sõitsin mingi 150 kilki kuskile nagu maa kohta. Siis nüüd tüüp on kutsunud 4 külalist endale sinna koju vaata. Ja saad aru või? Seal on üks tüüp, kellel on gluteeni talumatus on ju. Joob gluteeni vaba seda alekokki ja seda ütlesid ka sina. Joob seda gluteeni vaba alekokki ja siis tuleb, käib järgi mul seal. Kuule, mis sul siin ikka siis, mis sa sinna liha sisse paned, hakkab jälle tulema mingisugune see marinaadi jutt. Ta ei usaldanud sind. Sest aru mingi pool tundi käib ja käib, lõpuks tuleb selle maja omaniks, kellele ma külla läksin on ju.
kujutad sa ette, küsis, mis te siin teete? ei, ma hammustasin lahti, ma olin nagu tere, sul häbi ei ole, saadad oma gluteeni talumatust sõbra siia uurima, mis ma retsepti sisse panin, poja saatiski seda. Arvas, et ma murdun ja ütlen. Päris kaval. See vend ei saanud fucking lihagi. Ma pean pissile minema. Ma ka. Minge pissile. Sa ei lähegi, sa ei tule pissile? Tän ka tuleb. Mul on tervislik eesnääre, aga minge teie. Tervislik eesnääre, me nägime seda. Tõnu Roll the Clip näita seda eesnääret. Ei, ma pärast näitan teile. Ja eesnääre on keha sees. Mine pissile. Otsas nahka on või? No jaa, seda on kõike vaja, Roger. Kui mu munn läheb kõvaks, usu mind, see nahk on kasutuses. Nii. Oled mingi veerand tundi, siis on 1,5 tundi täis. Aga viskad mu maigile ära tän või? Ja muidugi. 2 tükki, vinklis inglise keeles. See on üks asi, mis mul on jumala kurdi sitaks kurvaks teinud, et ma ei ole jõudnud. Paides pole ka neid vist, aga? Ei nagu sellest, et ma oleks nagu, kuidas ma nüüd ütlen, ma mingi aeg andsin auto minema, mis mul isast jäi, vaata. See oli nii putsis auto, et ma nagu saatsin selle auto lihtsalt minema Eestist. Oota, mehaanik ei olnud või? Isa. Jah. Ei, no ma mõtlen, et nagu sitt auto oli lihtsalt. Okei. Ja siis praegult on nagu veidikene aega on veel transpordiga siuke sita häda, mine munni. Pambeer veits. Sa oled ise ka nagu see auto veits. Iga jupp kukub alt, vaata. Jaa. Sumps kukub alt varsti. Kaua me üldse lindistanud olema? 1:15. Ehk siis. No ega kui selles suhtes, kui välja lõikad. 20 minti maha. Jah. Ka päriselt, jah? No muidugi. Miks? Ma alustasin selle plaksuga nii vara. Sa panid ju enne juba käima, on ju, jaa. Oot, 20 minti vahe, okei. No oi, see pettumus Stani näos, et ta peab veel lindistama. Oi. Fuck you, Tor. Okei, said hakkama. Mis asju ütsid? Fuck you. See on siuke armas koalakaru välja nende kõrvaklappidega. Mina või? Koalakaru. Süüfilisega. Kohaladel on ka ninas väike konks. Ja süüfilis. Сюфилис? Jah, kõikidel koaladel on Первый балтийский канал представляет Сюфилис и koala täna 21 kolkend. Ainult pientas. Puentus. Aga kus see vinklis on ingliskeelne? Vinklis on ingliskeelne, ükskõiges on eestikeelne. Kus kohas? Ükskõiges. Oot seal on head maigid. Väga head. Seal on superburger maigid. Aga sa Paides ei ole meil mingit open mic'i alustada? 3 tüübile või? Paides elab ju palju mingi. Joo, thanks, et tulid 3-st 1 läheb ka tegelikult peab minema. Pitsa kioski ees. Väljas, talvel, pole mingit probleemi. Terve keskvälja krahvast täis. Ma läksin lõin isegi Paide keskväljakul on see kirik. Ma ei tea, kas te mäletate, kui Paides oled käinud. Muidugi sa andsid sõidutunde mulle seal. Tigran oli mu sõiduõpetaja. Kukkusin 11 korda läbi eksami. Ja siis pidi teise linna minema eksamit tegema, sest ma ei olekski läbi lasta. Ei, ma lõpuks tegin. Sõita oskad ikka normaalselt. Üli hästi. Kusjuures on viimase poole aastaga on tämän tõesti nagu, nüüd on nagu... Kaua sul load on juba? Okei tüüp liikluses. 4 aastat. Manuaaliga. Esimesed 3 pool olid raafid. Kuulsid seda või? Ja, manuaaliga. See niimoodi toodi välja. 4 aastat. Ja siis silmad manuaaliga. Jah. Aga selles suhtes, et ma ei saa nendest inimestest üldse aru, kes lähevad tegema endale automaat juhilubes. Pead olema ikka normaalselt kuradi laisk. Selles suhtes, et üks päev tuleb kätte auto, kus on manuaalkast. Mis teed, paad esimese sisse, sõidad 100 kilti. Aga sa pead ju telefonis olema. See on ka lamp. Aga jah, see on see, kuidas ma Pihv ja sebin, vaata, et oleme nagu Ford Focuses. Sõidad Paidest või sealt Paide. Sõidad Tallinnast Tartusse ja sõidad telefonis. Ei, ma teen niimoodi, et vaata, sõidan manuaaliga, naistel on juba, vaata, see on nagu geneetiliselt, kui nad näevad meest manuaaliga sõitmas, siis ta mõtleb, vaata, Ryan Gosling. Kust see info tuleb? Ja siis vahest... Need Pihvid, keda tänd imib. Ja siis vahest ma olen niimoodi, et ma võtan Pihvi käe ja panen selle käigukangi peale. Sul oli ka kooli ajal ju hea meel, kui said autoga koju, ei pidanud bussis olema. Ja siis ma vahetan nagu tema käega nagu käike ja siis ta on nagu holy shit. I'm doing it, jah. See tüüp.
on nagu the shit. Ryan Gosling Drive'ist lihtsalt. No mul ei olnud vaja bussiga koju minna. 800 meetrit koju kõndis. No siis küll, jah. Ma läks sellega autoga nagu. Aga mu isa on viinud mind siukse autoga nagu Pobeda ühe korra kooli. Ei nagu... Vene keeles siis võit. On või? Pobeda. M20 Gaz Pobeda. Gazprom. 1942. aasta auto. Küüditamise aasta auto. Isa viis mu sellega kooli, sõitis koju ja rohkem see auto käima ei läinud. Aga ma sain sellise asjaga kooli. Pobeda. Kõik naersid. See oli see Nuubagadi auto, vaata see. Flintstonikas. Oota, näita seda Nuubagadi. Jalad alla. Ei, aga mine vaata, pane M20 Pobeda. Me juba saime video, vaata. Mis kurdi video? Oota, ei, ma ei otsi seda, Roger, vaata. Ma tahan Pobedat, noh. Pobeda car. Bänger autona. Ees on full see, Jip. Siukse asjaga viidi kooli, tüübid naersid, siis ma olin nagu, mida sa naerad, sa tulid jalamaada pakka. See on siuke greasy auto. Saadan Tõnule. See on väga... Leegid peale teha. Ma arvan, see võtab mingi 40 liitrit sajal. Paned käima juba terve fucking neighborhood. Aga voolik on pagassis. Tisla või bensukas. Voolik on pagassis. Ja diisel ja bensiin, mõlemad paagid on. Gaas, diisel, bensiin. Saad toiduõli peale panna. Vanad Volkswagenid sõidavad friikaõliga. Ma kuulsin, et Pobeda võtab ainult Venemaa toornaftat vastu. Et see nagu muuga ei tööta. Ta on selline. Kus sa kuuled neid asju? Ma praegu ütleb Ma Google, pane chat GPT-sse, see ütleb sulle kohe. Ei, ta on solvunud mu peale praegu. Ja väike tüli. Jah, siis ma ütlen seksuaalselt kohata. Kuule, aga Weinbergs, kas see on siis nagu mingi... Aadliku nimi? Half youth või mis on, kust tuleb Weinbergs? No selles mõttes, kui nagu Dan on juut, siis noh, tal on kõikide oma esivanemate eesnahk. Selles mõttes, et ta enne näitas siin, mis kuradi magamiskotti sees see ussike on. See Roger, seda kõik eesnahka on vaja. Aga sa tead, miks? Ja, et nokku külma ei saaks. Juudid päriselt maha lõikavad eesnaha või? Sest mingi satanistlik põhjus on või? Et ta rabi saaks türa imeda, kui sa peeglale. Ei. Okei. Sest neil naised ei katsu enne midagi kui 20 prossa maas ei ole. Nice. Cut off. Väga hea ja seda nalja kuuleb Tigrani uuest uudist. Ei, seda nalja ei kuule Tigrani. Lähed papsi tuuri tegema. Jou, teate, miks ees nahk vahale? Aga jah, ei, mul on nagu vaja igat millimeetrit sellest eesnahast. See kõik venib välja. Ja sul on vaja eesnahka. See kõik venib välja. Ja sul on nagu ujumismüts. Ja sul on vaja eesnahka, et kuskil HPV-d kasvatada. Seda on vaja. Sul on selline HPV kasvulava seal mütsi all. Et sa oled ümber lõigatud või? See osa podcastis. See algas. Kutid, see osa algas. See on uus segment, mida Dan üritab läbi suuda. Sul on eesnahk või? Jah. Meil tuleb vahepeal sul on eesnahk või? Kas sul on eesnahk? Jälle hõbevillaku. Sest Rogeril ei ole, sest tal oli mingi õnnetus lapsena. Kujutad ette või? Kukud skalpelli otsa. Thanks, mina ei ole, ei. Ei ole, jah. Ilma aluspüksteta ei saa jalgrattaga sõita, vaata. Nahk juba vahel. Ma mõtlen need ratturite, need trikood, sellega on eriti rets. Aga su munn on ka natuke kongus või on see nagu teine? Miks sa mu munni kohta räägid? Ta tahab rääkida. 2025. Jaa, 2025 võtke kokku ennast, rääkige normaalsetest asjadest, mitte 2025. Sa ei pea olema 2025 TikToki pelmeen. Mis ma pean kottidest rääkima siis? Näiteks millestki nagu normaalsest. Tavai, räägime nüüd vitudest. Yeah. Ei, ainult Patreonis. Te peate maksma, et kuulda seda. Kujutad ette. Te peate maksma. Heli kaob tagant ära, tüübid istuvad räägi. Jaa. See oleks uus meta küll, jah. Heli on Patreon. Mattias on ka ümber lõigatud. Mind absoluutselt ei koti. No mul on märkmik kodus.
oota , kõik , kes on lõigatud , sa Jah. paned kirja või ? et siis ma tean , mitte usaldada . näita Dixile ka enda seda kotti . siis ma tean , et mitte . no jaa , sest nad annavad väga perses intressiga võlgu , vaata . okei . Shaga , Nagira , Shaga , Nagira , haava , Nagila haava . Nagila , Shakira , Haba , Shakira , Huppa , Papup , Plupa , Plupa , Papup . Shakira lõigati ka eestlakka . Shakira from Gaza . aga ei , tegelikult on nagu . mis kuradi ? Shakira , Shakira . mees , sa oled seenes . mees , ma olen kogu aeg seenes . oo , kelle poolt sa kohalikel omavalimistel valisid ? kelle poolt sa kohalikel omavalimistel valisid ? kas eesti keeles saab siukest lauset moodustada või ? jaa , jah , see saab küll . oli kõige korrektsem viis küsida seda . okei , Daniel , mina , Paides 2 valikut oli . ei Mhm. , Paides olid siuksed plakatid üleval , et oli ja , et keegi breiki ei pannud nendel valimisplakatitel . aga ma valisin mitte Isamaa . Kalle Grünthal , no , kas ta oli Paides või ? ta on Paidest pärit jah . ahah , teadsid teda või ? ei , klassivennad , koolivennad . ei no lapsi tean ikka ja , aga teda isiklikult ei tea . Davai , tal on lapsed või ? jaa . üks on kõhus ka . kasvab . see vend , sinul tuleb panna see parental see peale , Mida päevas 25 minutit internetti . ei , tegid , mida sa selle pissipausi ajal tegid ? jah , mis juhtus ? guugeldasin ees nahku . mis see teie asi on ? rääkige , ei , aga jätkake . noh , vaatan , et ta teeb oma seda , see järgmist segmenti , kus ta solvub , kui sa ei vasta eesnaha küsimuse peale . ära solva , tule vaata . see on nagu , ketas . tal oli tead , kui see ära kuivab , onju , jah , saab sealt toidu peale soola riivida . saab otse . saab selle tugli marinaadi valmis . no ütleme nii , et tugli tugliks , aga 17 aasta jooksul ma ta mädanenud sita auku ei pidanud küll kreemiga kokku . no aga mõtle , et oleks elanud 25-aastaseks . aga miks sa ikkagi nagu , miks sa ise koera ei ravi ? ei , ma võin küll ravida . sa oled ikka , sa oled nagu kuradi , ma lihtsalt unustasin . seda küll , et ta on 30-aastane mees , kes ei suuda koerale natukene kreemi sa panna . kujutad ette või , et täpselt nii nagu vanasti , täna küüditatakse koer , vaata , jah , kuskile , viieksegi . nagu seal oleks parem kreem . jah . mis sul häda on ? ei , ta saab seal maal ta saab seda , oodake , kangemat kraami . Tänni tuur . DanielWeinbergs.ee DanielWeinbergs.ee , mis kuupäevast su tuur üldse hakkas ? 6. detsember algab ja 7. jaanuar lõpeb . ja palju sul neid linnasid on , ma vaatasin , sul oli mingi räme list seal . mingi 12 vist või ? ja mingi kuradi kus kõige suurem venue on ? Tallinnas , Merekultuurikeskus . merekultuurikeskus , kas see on nüüd vana , Vene . ja , kas nimi ongi muudetud ? ja vanasti oli Vene , ma mäletan nüüd jah . on Merekultuurikeskus ja nad panevad sinna , seal on see lava kohal on see haamer ja see kuradi lusikas või mis see on . jah . sirp ja vasa . haamer ja lusik . ja tisu . no ma ei tea , ma ei ole kunagi sündinud fucking müüri taga , aga siis nad panevad mingi ekraani sinna , onju . ja siis , mis ma enda tunniga teen , ma panen sinna ekraani peale foto sellest samast sirbist ja vasarast . ja täna rääkisin nagu , küsisin üle Dmitrilt , tehnikult , et mis see lava kandevõime on , et me toome lavale butafooriaks toome ühe vana Žiguli too , ja teeme sellise nagu . For real või ? jah , teeme ja siis nagu tunni lõpus on väike oksjon . jah , ja müüme maha selle raisa . Ma toon- korras siks või ? tere , ei tegelikult Pobjeda tuleb , paneme lavale . seda ei , see vajub läbi , see on nii raske ja suur auto . ei , 1,5 tonni on lavakandevõime . pluss , No kui aga sa sa lähed ise kohale. Pobjedaga sinna kohale ilmud , tuleb prirõõget . siis tulevad , ma arvan , siseriiklikud probleemid , mis sa kuradi toetad Venemaad . miks sa näiteks , mis see Eestil on oma auto , ei ole onju ?
see on küll Škoda, super. Passatit tehakse ju, Põlvas on see Škoda ja Passat. Põlvas on ju see Passati tehas. Siuke Škoda, mida on remonditud ja Passati juppe kas pandud. mitte mingid Põlva vennad Passati tagaistmel grilli ei teinud kunagi? No ta on nikku seal. Ja mitte tagaistmel, vaid seal nagu auto taga summutisse otse. Öeldi, et nad on Passati nikku ja on mingi teema. No ma ei ole seda kuulnud õnneks. Mis see on siis, autofiil või? Midagi siukest, jah. Feel that. Nitroseksuaal. Jah. Nitroseksuaal. See on see, kuidas Sander ütleb. Nossi nupp on kogu aeg olema. Ja. Paned munni sinna sigareti süüta ja auku vaata. Ma panen tavaliselt telefoni laadija sinna. Oled näppu lapsena pannud sinna? Sest see? Oled näppu pannud sinna sigareti süütajasse? Ei. Ma olen. Mis juhtus? Valus oli. Saad voolu sealt või? Pantenooli pidi panema, mingi räme vesivill tekkis. Suur põletus. Pantenooli. Sa ei ole pantenooli pannud oma selle... See asi on pantenool. See on see, mida põletushaavadele pannakse. No see on siis, ma saan aru, kreem. Jah. Mille sina oma vaese koera päraka eest ära peitsid ja saatsid ta kuskile maale. Vaata, Juttu kohta ei tohi nalju teha. Juttu on tubli koer. Minu koer läks Vardasse. No sinu koer ei olnud tubli. Ta oli tubli. Nüüd pandi ära jälle. Me oleme kohe teiega. Me oleme kohe teiega. Aga me praegult ei ole tegelikult üldse teiega. Jah. Petmaster, kui sina tahad... Teeme väikse ad-readi. Mitu open mic'i nädalas Tallinnas on üldse? Mingi 5 Palju. 5 või 6. Iga päev põhimõtteliselt, jah? Põhimõtteliselt, jah. Homme on 3. Täna on 2. Homme 3. Ja. On niimoodi ka, et jooksete ühel teisele või? 3 tükki ja siis veel 3. ka. Autoga sõidab, vaata. Homme on... Ma olen tähele pannud, teil on kuskil vanalinnas ka, on ju? Jaa, ükskõik. Mis? Mingi teine. Fort Bar. Vinkel, Fort Bar. See Fort on nüüd see... Ükskõigest nurga taga. Jah. Okei, siis vist ei ole. Aga seal kuskil Sauna tänava kandis ei ole enam või? Seal kus stuudio ja need on. Seal ei ole enam või? Seal keldris oli ka kunagi, vaata. Minu ajal ma pole olnud. Aga ma olen tähele pannud, sa oled pannud vaata mingi selle story, et tulge mingi tasuta eventi, siis on sulgudes, on sull kaasa. Tooge sulli. Mis see tähendab? See tähendab... Et ostaks nagu õlle või sa võtad paketi välja või? Tän tahab jah nagu maksuvabalt saada. Ja ei, ma nagu... Tänil on nagu, vaata nagu, kes cash is king? Vaata, cocaine ain't cheap. Ja kuidagi on vaja nagu finantseerida uut hobi. Ma ei ole 9 kuud kanepit teinud, ma pean ennast autasustama. Wow. Väikse nina preemiaga. Ja ma saan nina preemia. Tänu tudengitele, kes käivad ja toetavad Fort Bari. Ma olen kojamees. Babyloost. Miks Daniel räägis kuskil telesaates, vaata räägis, miks sa hakkasid stand-upi tegema? Kuradi oota korra. Jaa, siuke moment. Kuule, ma pean korra käima, siis käin iga minuti tagant kusel. Kuradi rämedalt ajab voolama see. Nüüd on sitahäda ka. Aga ma lähen ju varsti Ringvaatesse rääkima sellest, et mul on HPV. Me võikski selle koha peal episoodi ära lõpetada. See oleks ülinaljakas, et see jääb nagu õhku vaata. Need pane kalendrisse. Jah, vaata Ringvaadet. Rääin. Tänil on päriselt HPV. Tule ma üritan praegu aru saada, what the fuck is HPV? Suguhaigus. HPV tähendab siis, see on haige peenise vähk. Ja mul on see. Yeah. Mul on HPV. Kust said? Mingi, küla pealt sai. Ma arvan, et siin diivani peal sain seal. Ära Mikil ütle. Sul on päriselt HPV? Mul on HPV, jah. Seda ravida ei saa siis või? Keha saab ise jagu. Okei. Ei, see on see, mida arst ütleb. No arstid ütlevad alati väga häid asju. See, mida arst ütleb, see, mida ta enne edasi ütleb. Keha saab ise jagu. Ära stressa. Keha saab jagu. Aga jah, kuradi... Alati on see... Ei, no see on igal 4. inimesel on see ära üldse. Ei, see on igal... See on kuradi... HPV on siis mingi siuke easim variant HIV-st või? Ta on nagu... Klamüüdia või... Ta on selline edasi arenenud. Tead sellest Ära topi siis oma kurdi juustu igale poole HPV. Aga külm on.
no ka kui külm Küll. on. ja tule see salm, mis sul seal kuradi munni otsas on, sul ei tohiks üldse külm olla. Kui GRU otsiks sinu munni taga, sa üritaks ka peita seda kuhugi. Sall. ja kuradi torusall on tal seal peal. Ja. Puff. Puff. Tead, kui ta peab kusele minema, siis ta ja siis saab pissida. Jah. Riietad tilli lahti. Jah. Räägiks Mantli alt. nalja ka siia lõppu. No tee. Go festival olete käinud või? Kuulnud olete Go nagu äike, mitte Go. Sa hääldasid naljakalt seal. Ühesõnaga, olen seal Go festivalil väga lõbusas tujus. Ja siis näen sükst asja nagu enda ees, mingi 30 meetrit. Minust veel, ma arvan, mingi 10 senti lühem tüüp. Üritab endast mingi 20 senti pikemat naist sebida. Ja siis tuleb selle festivali ala nagu, see ala, kus see festival toimub, selle ala siis nagu boss tuleb välja, kes ise seal teeb väga bänger suppi ja mingid jooke. Tuleb lihtsalt välja värsket õhku hingama ja ma siis vaatan otsa, ütlen, Margus, kuule vaata sinna resk. Kuidas see väike mees selle pika naise ära sebib? Ja vaata, mida Võrus öeldakse. No tigran, vaata, asi on niimoodi, et väike puu kasvatab ikka jämeda oksa. Ja siis ma käin ja räägin seda 4 aastat, vaata, ja siis vend üks päev kuulis, kuidas ma rääkisin seda nalja. Miks sa masseerid teda? Teil on mingisugune... sa maksad talle või? Ei, see maandab. See maandab sind või? Tema tõmbab pingesse. Ja ta on nii kõva praegu. Ei ole, no sa ei pea imelikuks tegema seda. Pole nii veidralt ennast Tallinnas veel tundnud kui täna. No sina oled see, kes siin jämedast oksast räägib. Jaa, aga see oligi see, et ma rääkisin seda aastaid inimestele, siis see vend üks päev kuuleb ja siis ütleb, kurat küll, ma tean küll, miks sa räägid seda, ise ka väike puu. Aga noh, tule see... Mida? Mis? See on see, kuidas inimesed peavad harjuma nüüd rääkima. Sa ei tee sõbrale massaaži või? Kui ma päris aus nüüd olen, siis ei... Miks sul teine käsi endal seal tagumiku juures on, ma ei saa aru? Teemis kuradi topeltmassaaž see on. Palju sa palka saad sellest, siin tiksud seda vaatad? Ei, ta on praktika. Praktika või? Tasuta praktika suve lõpuni. Ta magab siin Sandri kaisus. Sandri väike faktoi. Väike twink. Faktoi. Väike twinki. Ja või nagu Sander ta kutsub siis Milky Way. 2 KitKati magamiskotti siis. Vahet pole, kui ma valid, mõlemad on krõmpsud, magusad ja ütavad, mis seal on. Te lähete täna open mic'ile ka veel? 2 tükki. Nii hilja algab. Jah, kell 9. Poole 1 öösel. Yo guys, what's going on? Ma olen Roger. Aga kas see juhtub iga episood või? Võiks. See on päris hea, ei tähendab tegelikult suht hästi. Ma teen head massaaži. See võiks. Jah. Vaata, me ei ole nagu kapis, me ei see tekitas ebamugavust. Mida see minu kohta ütleb? Mitte midagi, ma olen hetero. Ma võin Rogerit perse ka... Las ta masseerib su jalga. Ma võin Rogerit perse ka nikkuda ja ma olen ikka hetero. Tead miks? Sest et see ei tekita minust tundeid. Ja pluss sul on nii palju eesnahk, et see isegi ei ole keppimine. See ei loe, jah. Ma ei pea kondoomi kasutamas, mul on eesnahk selle jaoks. Tere, ma pean täna õhtul häkkima kõikide armeenlaste arvutisse ja panema päiksejänkudele full bloki, et... No jah. Tigran, kus sa käisid? Mis need poisid teevad? Masseerivad? Massaaž? Podcasti ajal? Siin võiks olla naiste rahvas, kus mulle massaaž. Mina nägin päikesejänku podcasti Pientos 2 peal. Ma nägin päikesejänku podcast. Mind kasvatati ennast seksuaalselt alla suruma. Minul ei meeldi sellist asja näha. Ma mäletan jah, kui kunagi hästi ammu Dan alles hakkas tegema stand-upi. Jah. See oli väga ammu siis. Ja see oli väga-väga ammu, jah. Aga see oli... Tõnu ei olnud sündinud siis veel. Sander pani nagu Danile nii räigelt kogu aeg kuskil päkkaris puid. Ja ma ei tea, midagi oli... Mingi moment oli, kus keegi nagu hakkas nutma või nutis ja siis Dan ütles, et Daniel, sa võid neid kas ta ütles, et sa võid neid pisaraid libestina kasutada või? Tead seda, midagi meenub või? Keegi ütles Mikki ütles mingi isa pisarad või? Kurat, see oli nii frikin ammu reisk. Kuskil Nõo gümnaasiumi kuradi aula tagaruumis. Inimesed istusid põranda peal, naelad olid laudadest väljas perseski.
tere, uskumatu. Ma olen ikka 2 vana rokipeeru. Millal sa üldse mikri võtsid ja? Äkki nüüd on mingi 10 aastat või? Ma ei tea, umbes peaks olema juba 10, ma arvan. Ei ole või? Palju sul on? Mul on kuradi 13. No siis äkki 13. Kuradi tosin. Ei, see peaks ikka rohkem olema. See ei ole võimalik. 2012 aasta detsembris. Tegid esimese või? Jaa. Päriselt või? Ossa raisk. Siis mul on 9 aastat. Ma olen vist 4 aastat vähem teinud, jah. No? Mul on 11. See on kahju, et kunagi oli need Burning open mic'id. Ma just selles Mikiga rääkisime, just Burning oli nagu nii kõva. Aga nüüd see renoveeriti ära, nüüd seda hinge ei ole seal enam. Ei no seda jaa, aga see vana Burning oli nii haige, et See seal oli, saad aru, see vana Burning ja Comedy Estonia on ju, see tegelikult õpetaski meid seda minuti värki regullima, sest et kui sa läksid mingi 20-30 sekki Burningu üle on ju, Karl-Alari Varma tuli oma selle koguga lava ette ja hakkas X-e hüppama. Aeg on täis! Aeg on täis! Niimoodi saidki õppida. See küll ja praegu on nii käest ära läinud, vaata. Karl ei hüppa enam. Jah. Tal on jalg valutab. Can't do it. Tal on kusi jalas. Aga Maikidel on ikka viiekas või? Kusi jalas? No, vaat, me oleme... Sa pead seda jalga masseerima. Seda... Üles poole, vaata. Seda jalga. Sealt kotist välja. Seda jalga. Masseerin kust vereringesse lihtsalt. Aga... Deep tissue. Deep tissue massage. Deep tissue massage. Deep tissue massage. Deep tissue. Aga... Jah, kuradi ei, nüüd me oleme vaata vanad veteranid, me teeme, kaua meil vaja on teha. Niimoodi või? Mõnikord muu, ei, mis tuleb mingi kuradi... Open mic'il 40 minti. See tüüp küll, jah. Ja mis mingi... Vana veteran. Mis mingi kauris asi tuleb ütlema, mitu minti ma teen, või? Kes see on? No täpselt. Ei no, ma ei tea ju. On palju juurde tüüpe tulnud ka. Ei, tegelikult meil on nagu rotating host'id, vaata. Ehk host'id, kes iganes too päev saab. Ja siis ei ole sellist nagu tsentraliseeritud võimu kellegi käes. Ehk keegi ei saa nagu... Vaata, see on väga halb minna üle aja. Ärge minge üle aja, maikerid, kes te kuulate. Sest mul on vaja rohkem minuteid. Tehke nagu ma ütlen, mitte nagu ma teen. Milleks sul neid minuteid ja rohkem juurde vaja on? Sest mul on vaja tund kokku panna. Jesus Christ, seda okei. Aga ikka on mingi viiekas on ju, Maigil. Jah, ämbris pärast show'd. Mina, kui 5 minti öeldakse, ma teen pigem ennem 4 ja lähen ära, kui teen 7 ja siis pärast mingi tüüp on, ma saan nüüd 3 vähem teha. No mulle meeldib stand-up, vaata. Mulle ka. Aga tee Paides mingi open mic. Peaks tegema. Grüntali lapsed publikus. Oma suurte kõhtudega. Riigi raha teest, vaata. Kõhud täis. Äkki Grüntalil ongi see pobjeeda, et ta pani diislit ja bensiini samas pumbast nagu. Tal oli see skandaal vahepeal, vaata. Ma midagi kuskilt lugesin, aga ma ei tea. Kõikidel inimestel on skandaale olnud elus, nii et... Tõsi, mõnel rohkem kui teistel. Ja nüüd hakkab see huvitav osa podcastist. Kus me läheme? Tigran, räägi mulle. Ei, ma ei... Tuleb Tigran, räägi mulle ikkagi, kes sul on ees nahkam. Tagasi, räägi mulle. Pentium. Aga kas Pentiumi kaudu saab sinna deep webi minna, et mingid juppe osta mingi? Sa upud ära sinna. Pentium sulab laua peale. See on kriminaalpolitsei jaoks nagu täiesti radari alt väljas. Mis aastal sa sündisid? 2001. 1996. 96 või? Jaa. No sa peaks teadma küll, mis siis Pentium 3 on. Muidugi, ma olin 1 aastane, kui see välja tuli. Sa oled mingi rikas vend ka, sa raudselt said Pentium 4 kohe. Türa, mul ongi Me ei taha seda ühte, me tahame 4. Mul on kuradi Pentium 11 praegu. Mul Pentium 4 võtab RuneScape 3 välja. Meil on see Pentium phone ka. Jah. Mul on Pent phone. XP on. See on kõned otse läbi Venemaa. Otse läbi Telekomi. Läbi Sputniku saan helistada. Mul on see
mul on see nagu Tesla. Pentiumi telefon. Nagu... ei, Tänil on see, et siis kui vaata on uudis, et Ukraina valmistab droonirünnakuks ja ette vaata on ju, et tuleb Pentiumi hoiatus. Tänil tuleb jah see, et meil varju. Tugiteenus võib praegu maas olla. Varju. Seal on ju jõhker. Varju oma pobjeeda taha. Jah, see on päris jõhker, jah. Venemaalt rahvas, kui helistab mingi, ma ei tea, videokõne teeb, vaata. Hävitajad panevad üle maja, pilt kaob 10 sekundiks ära. Miks sul pilt ära kadus? Jäi keegi... Pane kaamera tagasi, türa! Ma ei saa. Pane kaamera. Ei, kaamera on kogu aeg seal, lihtsalt nii hävitajad võtavad. Kui venelased üksteisega nagu videokõnet teevad, kas neil on kõigil see watermark seal all? Et nagu nendel mingi sõjaklippidel alati on mingi see mingi vaina.ru või mingi kuradi pobjeda.ru on mingi seal. Ma ei tea. Iga video. Ma üritan keskenduda sellele, et mul tuleks hea tund. Jah. Sest mul tahaks ikka sükest, kus tuleb ikka sitaks aplausega. Tänil on hea trikk selle jaoks. Küsi nagu küsimusi ja las nad nagu vastavad aplausidega. Ja, et sa küsi, kes siit on Paidest pärit? Ja nagu Essa on kirjas. Yeah. Teeme häält, kes ostis pileti netist. Ja siis kütad maja kuumaks. Teeme hääle, kes ostis pileti läbi Pentose või mis programm. Pentium, türa küll. Pentos. Pentius. Pentium. Rolls of the Tongue. Pentios. Pentur. Pentu. Aga... Nägin üks päev kuulutust. Müüa petused. Cheats, GTA 5, 10 euri. Petused. Kuule, kas sa mängisid seda Assassin's Creed'i, mille tegi Bethesda? Ma mängisin Assassin's Creed. Assassin's Creed. Assassin's Peter. Okei. Sul on nüüd Assassin's Streep, on ju? Ei noh, vaata, kuidagi tuleb seda elustiili. Tead küll. Ärk veel püsima. Ei no ma olen siin istunud terve see aeg, lihtsalt mõelt täitsa putsis, miks mul juukseid ei ole. Nagu neil. Tee see grand reveal. Ma ei saa. Ongi. Praegult on nii puts. No ei ole ikka. Ausalt ka mungad näeks, et oleks nagu competition. No see on rets. Aga see on ka fun ju, ei ole või? See on ju, vaata nüüd ongi, tuleb tagasi moodi see. Sa pead tulema, vaata, kõik käivad Türgis. Tuleb tagasi moodi, kuulsid või? Jaa, ei tuleb. Vaata, kui siukene asi kunagi tagasi moodi tuleb, on ju. No. Siis... Väga nice ju. Jumala nice. Väga hea. Mida sa ajad? See on sitaks cool. Sa pead lihtsalt kasvatama veits välja. Ja siis see näeb äge välja. See on nagu praegu päriselt the shit. Nagu see või? Seinfeldis see George Costanza. Jaa, lihtsalt nagu, et teed nagu kolm backi. Rahune maha, callbacki teed. Sa näed välja nagu sult saab nagu haigelt head baklavad. Nagu et sul on... Jah. Baklava, šaurma, kebab, šašlik. Šahovbili. See on mingi bänger grusiinide roog, kus on kana, koivad, tomati ja sibula kastme sees. Aga mis see on see, vaata, kus on see mingi munapirukas või midagi, vaata? Adjari hachapuri. Ja vaat, see on ka vist hea või? See on räigelt hea. Ma pole kunagi tahaks proovida. Seda saab vist seda pirukas. Räigelt hea. Ei, seda saad juba sealt kuskilt Tuukri tänavalt Noi restoranist saad väga head. Ausalt soovitan. Kavai. Sellest, mis ta nüüd on, kunagi Nordet Centrum, Nautica või? Nautica. Aga sa ei ole mõelnud, vaata, et kui sa tahad soengut, tead see juuksevärvi, see sprei, et sa nagu graffiti, vaata, põhimõtteliselt. Jaa, aga see on nagu, paned mütsi pähe, see graffiti on mütsi küljes kõik. Sa nägid seda Jalen Browni seda momenti või? See NBA-s. Millist momenti? Tal oli, vaata, see, ta värvib ka nagu endale juukseid pähe, vaata. Shut the fuck up päriselt. Ja siis ta jäi vahele 2 järjestikust mängu. Oli niimoodi, kus ta läks, vaata. Ei näinud. Ta läks nagu läbi, vaata, siis tegi mingi viskepette, on ju. Ja siis kaitse nagu hüppas ja siis ta nagu läks mööda, läks peaga vastu kaitse särki. Särgil oli full nagu see like 2 mängu järjest. Ja siis ta tegi mingi pressiteat, et okei, ma pean midagi ette võtma, aidake mind. Miks see tüüp juukseid värvib? Need vennad saavad nii palju jeeni, et nad võiksid oma kodus lasta pähe istutada. Aga sa ei tea, äkki see värv on veel kallim.
Baller move. sul pole juuksed vaja, kui sul sitaks raha on, vaata. See rahast piisab. Ei, aga tegelikult see tuleb tagasi küll, et see nagu vaata... jah, sul on õigus. Sul peab olema see natural hairline. See on nagu üli cool. Aga see ei ole Tead, mis on? mingi Sharpiga. Mul on siuke tunne, et mul kasvavad tagasi nüüd. Aga valest otsast. Jah. Sul on mingi sitaks karvane Tramp-stambi juures tuleb mulle, et poole medrane. Siuke, et kui sitale lähed, siis toetad prill lauale selle. Käte peal situd. Kui naine oksendab, pead ta juukseid tagasi hoidma, siis sa pead persekarvu tagasi. Nagu enne, kui pianist istub laua taha. Fraki see, vaat. Ma panen oma sabakuu. Aga olete näinud, kuidas... Pean patsi panema. Hästi lihtne on nagu... Kuidas naisel hästi kiiresti ja lihtsalt suu lahti saada. Lähed ripsme dušiga, lähed sinna, vaat silma juurde, need teevad kohe... Ja samal ajal tagang! No mina olen õppinud. Proovib seda. Ja mina ta proovib seda. No palun proovi. Please proovi. Maybe it's Maybelline. Mul on praegu, mis töötab, ma teen lennukit. Ütlen, et lennuk tuleb. Ja siis panen kaksiktorni sinna. Kaksiktorni? No see oli 9/11 lennuk. Enda munni ja kellegi teise munni ka. Ja paneme 2 munni suhu, kuni hea on tuju. Topelttornid. Mul tuleb sellega iga kord meelde see, et Seth MacFarlane pidi minema ühele lennukile, mis lendas siis torni, aga ta jõi ennast nii putsi algsest, et ta jõudnud lennule ja nüüd ta joob iga päev algsi, sest see päästis ta elu. Minu meelest, et neil oli kõigil see, et neil tuli see juudi hoiatus. Et kõik juudid said hoiatuse, ära mine, eesnahk leebitakse tagasi. Ja, ära mine, see on inside job. Sul on siis kodus nagu mingisugune ära nummerdatud kõikide vendade eesnahad, märkmikus on kõigi nime. See on väga isiklik küsimus, aga jah. Jaa, aga sa ennem tõstatasid niimoodi teemaks, jälle hõbevillak. Ma teen longituud-uuringut. Mattiasel on ju, tead, tal on... Ei tea. Sa oled näinud Mattiase munni? Ei, ma ei vaata. Sa oled nii kaua teda tundnud? No mis siis, see ei tähenda seda, et me peame... Mida? Näita. Piltid. Vaata, mul on kuradi see... Dick-pick. Taustapilt. Mul on wallpapers. Ta on selline hästi... Tead, iga kord, kui keegi helistad ja vastu võtad, siis tõmbad sellest üle nagu. Pling! Hallo? See võiks veel olla siukene, et tõmbad vasakult paremale. Yeah. Tag-tag. 18. november siis algab minu tuur. Jah. Piletid on siis Tigran on võlgu.ee Fienta.ee Kus see oli? Fientas, aga Fienta.ee paned Tigrani otsingusse ja tuleb. Jah, Davai Ferdinand. Davai, Ferdinand. Veel üks viimane sõit läbi. See on selline nostalgiline tund. Jah, see on selline nostalgiline tund ja mul on väikene plaan veel. Ma ei tea, kas ma selle teoks teen, aga ma mõtlesin, et ma võtan igale keikale ema lava peale tugitooli peale istuma. Terve aeg nagu istub seal. Ja ta ei saa nagu nii mitte midagi aru. Ja mõtle, mingid tulevad lisakad ka, siis ema on nagu aasta otsa sinuga seal. Miks aasta otsa? Noh, et sa teed aasta otsa, teed neid lisakaid. Tule nii palju ei saa teha. Ikka saab. Aga ma olen mõelnud, järgmisesse aastasse peaks paar lisakat panema, näiteks Tartust. Mul ei vastatud 3 kohast nagu nädalaid. Küsisin, et kas saab tulla nassing ja siis ma mõtlesin nagu davai, siis kuradi pakk juures. Tules! Huvitav. Aga Paide, see alumine korrus on vaja kuidagi ikka täis panna. Jaa. Jube keeruline. Sa tulid õigesse kohta. Paide saal on sama suur kui Paide. Tead seda või? Ei, kama vaatame Paide populatsioon. 4000 on ukrainlased juba. Täiesti haige. See on ebareaalne. Tallinnas ei pane tähelegi. No конечно ei pane. Tead ka oma Lasnamäel juba. Paides elab 8000 inimest. 8073. See on nii naljakas. See on sisse kirjutatud võib-olla. Jah, aga saaks mõtle 8000, see on ju kuradi. Sa saad ju Alexela kontserdimaja täis panna. Ja jälle väikelt sita show tehas. Ei, sa saad Saku Suurhalli panna ainult Paide elanikest täis.
nüüd on see Unibet Arena või ? jah . seal tehakse mingeid suuri kontserte ja sinu show saab ka olla , sinu Paide show seal . paned selle MK reisid bussi vaata Paidest . Lähme kõik koos . MK reisid . ausalt nagu , minge putsi nagu , siiamaani ei saa telefoni laadida bussis , vaata , osades bussides . ja mul on jumala katki see akuga vana telefon , noh , kõik korras . nüüd ? mul tekkis väsimus korraks . ja nüüd on järsku kõik jälle tagasi . ja nii Paides . oota , aga me tegelikult , vaata , kell on 9 . mis kell on ? kaua ? ma pean jõudma setile . sa pead jõudma setile . 1.30 on . no täna oli No. siuke , mul on täna papsi See on kiirukas. surma-aastapäev ja täna tuli siukene noh , jah , äge , mul oli tore meel . ei , see oli ka raw , see oli raw . see oli super raw ja raw . palju õnne ja pea vastu siis , Tigran . jaa , pean , pea vastu ja sina ka , hoolitse , sina hoolitse enda eest . ja kindlasti samad sõnad sinule ka , HPV . HPV Dan . HPV-Dan . alguses , kui ta ütles , et tal on HPV , ma ütlesin , mis asi , HPV , HPV . HPV on That's super . nüüd hakkab jälle pihta . HPV on 4 inimesel 5 elu jooksul . ta on ülilevinud . paljud ei tea lihtsalt , sest nad ei testi . siis tuleb mina testisin . kile ja piimapakk otsa panna , enne kui Jah. kuskil urgu ronid . oi . aga aitäh , Tigran , et tulid . kuule , aitäh , et kutsusite , mul on ülitore meel teid näha üle pika aja ja sa Sind ka ka? , ma ei tea , see alaealine poiss vahetage välja . tänu . Smagad jälle maal.